The RRRrakup con Sal-saluyot Ilocano Entertainment Show. Awan sa bali nga ayat ko, no di si kalaeng nga ipatpatek ko. Laksid kinanumo kan naglabas mo, di isut pagrukodan daytoy puso. When aklunek ta kinatao, agraman naglabas mo, tadinto isot rason nga pangdudog mo. No sumken gura tabarukong mo, tinapud no nga ayat. Awan Pateg di naglabas, sangwenta ket masakbayan, arang tay ti pagtungpalan. Awan sa bali nga ayat ko, no di si kalaeng nga ipatpatek ko. Laksid kinanumo ken naglabas mo, di isut pagrukodan daytoy puso. When aglunay ta kinataong,